Is seti crabitus. Mama craba biviat in su padenti cun seti fillus. A mangianu, primu de essì di 'omu po andai a butega, naraiat a is piticheddus, No aberreis s'enna a nemus e, prus che totu, donai atentzioni a su lupu. Cussu maraditu si cuncordat po frigai a chi no est abistu. Bosatrus, però, ddu podeis connosci de sa boxi lègia e funguda. Sa mama no acudit a bessì ca s'intendit una boxi a s'enna. Aberrei s'enna piciocheddus, sa mama est torrada! Intendendi cussa boxi lègia, is crabitus cumprendint luegu ca fiat su lupu e no ddis aberrint. Su lupu, insa', si nci torrat a domu, si papat unus canti ous po ddi fai sa boxi prus druci e torrat a adubai a s'enna de is crabitus. Aberrei, seu deu, sa mama! Is crabitus, però, bint is farrancas piudas de su lupu e no ddis aberrint torra. Su lupu, insa', andat a su panateri, pigat una sachita de farra e si nci dda ghetat a pitzu, prenendisì de sa conca a is peis. Cust'orta is crabitus abarrant frigaus e aberrint s'enna. Su lupu si ddus papat totus in d'u' 'orta. Sceti su prus piticaddeddu si srabat, cuendisì a pabas de su rellògiu. Candu torrat a domu, mama craba circat in dogna logu, ma de is crabitus nimancu arrastu. Totu in d'unu arribat una boxi de a pabas de su rellògiu. Seu innoi, mama! narat su crabitu tremi tremi. Sa mama currit a dd'imprassai e su crabitu ddi contat totu. Su lupu si fiat indromischiau in s'erba. Insa' mama craba, a lestu a lestu, ddis aberrit sa brenti cun is ferrus e is crabitus ndi bessint a foras. Seis bius, gràtzias a Deus! narat cuntenta. Totu in paris prenint de pedras sa brenti de su lupu e sa mama si dda cosit strinta strinta e ci ddu ghetat a s'àcua. Adiosu, maradittu!